Ici, l'homme se fait tout petit. Les photos de Zigor ne sont que nature et lumière. Cet artiste basque espagnol, sculpteur, peintre, poète, a parcouru le monde entier pour l'agence Capa Press. Mais c'est dans son pays basque qu'il s'immerge avec le plus d'envie, pour mieux le saisir, et toujours en noir et blanc. Ça oblige à forcer les regards là où, avec la couleur, on ne pose pas. La couleur est une évidence du tout, c'est une chose que le noir et blanc aide à connaître et pas uniquement à reconnaître. Tu peux avancer, le photographe accompli et l'homme ouvert et facétieux porte un regard presque amoureux sur ces montagnes basques. Les plis, les cimes, les pentes, Zigor mène un travail au long terme sur la déclivité qui fait ombre, qui fait lumière et qui fait photo. C'est bien. Ouais. Quel content. Et je crois oui, c'est moi, toi qui fais moi, j'aime beaucoup. Ici, il n'y a aucun pittoresque. Y a, tout d'un coup, ça n'est plus la haute montagne, ça n'est plus cette montagne où l'on, que l'on vient affronter. C'est une montagne qui est arpentée. Et qui est arpentée par quelqu'un qui l'habite, ou en quelque sorte qui la pratique depuis son enfance, et qui sait nous la raconter, nous la montrer d'une autre façon. De la montagne jusqu'à la mer, jusqu'au littoral déchiré. Accompagner Zigor dans son périple intime, c'est voir ce pays basque habituellement si coloré, autrement, avec une force renouvelée.